to telephone ni so wa na tu e ala I lang so si asitasi ni o fa si fatasi ni se fala no ma fasi silanga mo lo sila fia Patal fatu lau mai mo whafonga lunga lea la tanti I TALA'LASI mani tio TALA'ALI TALA'LASI asoLua. Ala maia ia tate tala tu nātu mo SAMOA nei awa foile so. E momo ate tātou tala, watu ina atu nei tu si tālu sanga ili whaamasinonga. E tālu sanga ina ile tu ina atu le I tua le taimi. E tapena matu atu ai tālu sanga alua ia. E tu ina atu le whaamasinonga mo le apili ai o le whaaiunga le whaamasinonga. Ile swafa mali atoa. Le ana whaailoa ili whaaiunga o le tau sanga na te anei. O tālu sanga nei e mai nisi o I tua whao le ainga. I lalo le tu la whanolo o iei nei. E luas fultasi aso tu ina mai e whaawa noa. E toi whaaulua tu ai tālu sanga I apili ai se whaaiunga le whaamasinonga. Ua mai a o na whai. E a matatu lea I le aso na Lauina I le whaaiunga. Ai a tālu sanga atu loa mo se teimi whaau popo. E tu salama le lua masina. E whaatali e le whaamasinonga. Ona le toi talia loa leo ni tālu sanga. Mai a mata mai foi. I le aso na Lauina I le whaaiunga. O le aso luas fulua o Februari. Le tapuni ai le avanoa e toi whaaulua tu in tālu sanga nisi tū. Pe ona sila fia le atunuu, o te sema o le tausanga umawai nei, na tuina mai ele whaaiunga o iloilonga al whaamasinonga o whanua masuafa, I le filifilia ma le tōwhia o pali I tele mōli mali etoa, I le suafa mali etoa, ua talia, ma whaamaoni e le whaamasinonga, ma ua whaamanino mai e fo I le whaamasinonga le tuu whaasolo le suafa mali etoa, e amata mai suli o mali etoa mōli, so o masuli o mali etoa nā tui tāsina, o na whato aso ai le masuli o mali etoa talavou. Ua silia ma le sefulu tausanga talua na tuu malo le fionga le tapa au whaasina le sunga ya mali etoa tan mawhili le lua, au lea lava ile I maua se tasi e se ei mai le suafa mali etoa. E nisa tala o le aso anafin taitula I ele whaamasinonga le li o David Waine, o na o molianga whaasangatu ya te ia, o lea li o se sawhai ngāluenga le ofisa o tusfolau Samoa, ma o lo tua ia nei lo na whaatawina leo se tusfolau Samoa, I se awala whaasolitu la fono. E tolus fulua molianga o lo moliai Waine, mai le itu inatu sana tali ia molianga, o le atu e tula I le ali I le vai asofou, I luma o le whaamasinonga. O le asa luas fuluiva o le masina nei lea ua tolo po I le whaamasinonga o le tau lea lea ia Shane Karisimasi, e Lauina I le unga I molianga o le fasio tangata whaamoimoina. O le asa nafi na tula I le ali I le whaamasinonga, a wase wha ai unga tu sai o le tu sui o la na tali te I le tali I o e atu I o na molianga. Na wha iloa le whaamasino sili a pātu ti awa asu e whalfatu sa polu. O le whaamatalanga tustusi a ale ali I le aso na awina atu ai le ofisa o leo leo. A le ngata I lea, o le ripoti fo ia leo leo tu sai o lea mata upu leo ngā o ngatele, a to ai mana mata uti o a upenga na wha o ngā ina le ua molia nei, e wha atino ai le soltu la fono. O le ala leo le maliwa I o le wa afia I lea mata upu. Pe ta ina vave lava ona I o ele li o Shane o na molianga, I lona manatu, e fia vave tuli lona whaasalanga, ina ia vave ona mai a mai, e sa fasili atu I aile li whaamasino sili, I le ali, pe ona sila fia, o molianga o fasio tangata whaamoimoina, e solo a toa I le whalipuipui. O e tolo po ina neila I le asolus fluiva, po le asa whaai unga o le mata o whaasanga atu I lea tau lea. O le o maliwe mafua mai o na o manuanga tu ngā I lona ulu, e mafua I se maa. Ma le tala muli muli, o le asa nafi fo ina fo ala au iloa ai le auta ito ofito le atunuu. Leo le amalanga atu I Australia le taamile sanga o le awhaia il whai unga o le vai aso nei. O I la tau o filifilia au fiai Corden Lankilde, tau masi alo sio, tau fatu solia, ala tasi tupou o le kapiteni fo ilea, Joe Beres, Tila Mealoi, tau Miosefo, Murphy Paulo, Neria FOU mai, Elisabeta Alofipo, David Afamasanga, Darren Kellett Moore, mafale minga sele. O le li whaia onga le sasunga ya Sir Corden Teachings. O le watoi fo I maile li o fale minga sele ma Corden Lankilde, mai o la manuanga, ma o le atu whaatasi atu I tau fatu solia, David Afamasanga, ma Darren Kellett Moore, mo le laina I luma le au. O lo malolo nei ia Alamanda Motunga, Silau Nonu, ma Jacob Ali, ai o Samoa asoLua, o le ale mawhailea o na taalo mo le wha I le ono masina, o no se manu ai lo na tapawai. Ele I maua se whaatanoanga ma le whaia onga e maisel ta I malanga. Ia, po o le ofisili o le uni la kapia Samoa e whaatau le tūlanga o le au lea,
ai o le whaiunga o le vai aso nei leo le awhai ai le tamilasanga i Australia. Tala i o le asoLua ma watu mai SAMOA nei a wafo i lau mai mo whaafonga i lunga o le TV TALA'LASI ma le leitio TALA'awe. Ma wasana whapoponga atai au e moltaimi nei manuia ngā luenga o le aso soifoia.